Tsawra ai nu wa ni yawng hpe KBC online lamang kaw na Merry Christmas ngu na shawng nnan hkalum nngai law. Ndai bat na, anhte Karai Kasang a mungga n-gun jawm la ga, ngu na ga baw hpe, Karai Kasang a kasha gaw paw pru wa sai, ngu na ga baw jaw da hku re. Chyum laika hti na re, 1 Yawhan daw ba 3 kaji 8 hta, yubak galaw ai wa gaw nat kaw na rai nga ai. Kaning rai nme law, nat gaw shawng pawt kaw nna yubak galaw nga ai. Dai rai nna, nat a amu bungli hpe sharun jahten kau u ga, Karai Kasang a kasha gaw paw pru wa sai. Dai ni, ndai Chyum daw hta e lakap nna, anhte jawm myit ga, jawm mang ga ngu na, ga saw mayu hku re, shawng nnan hku na, ndai Chyum daw hta e, nat a magam amu bungli ngu ai hpe anhte jawm yu ga. Langai hta e, nat a magam amu bungli gaw masu chye ai, jahten chye ai, sat kau chye ai, rai nga ai. Ningpawt Ninghpang laika daw ba 3 kaji 4, 5 hpe hti na re. Dai rai nna, lapu gaw, nan kaja wa n si na myit dai. Kaning rai nme law, dai hta na sha ai nhtoi hta e, nan a myi hpaw nna, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka na ra ai majaw, Karai Kasang hte maren nan tai na marin dai gaw, Karai Kasang chye nga ai, ngu nna dai numsha hpe tsun wu ai. Matut na Yawhan laika daw ba 8 kaji 44 hpe hti na re. Nanhte gaw, nanhte a kawa ngu ai, gumlau nat na pra wa ai ni rai nga myit dai rai nna, nanhte a kawa a kayut ai hku mung hkan mayu myit dai. Shi gaw shawng npawt kaw na masha sat ai wa rai nga ai rai nna, shi hta tengman ai lam n rawng lu ai majaw, tengman ai lam hta n nga lu ai. Shi masu magaw ga tsun yang, shi a myit hta na hte maren tsun nga ai. Shi gaw masu ai wa rai nga ai hte, masu magaw ai a kawa mung rai nga ai. Ndai Chyum daw kaw yu ai shaloi, nat gaw, nat Satan gaw masu ai hpe anhte mu lu ai. Karai Kasang gaw Adam hte Ewa hpe Eden sung kaw shanga da ai ahkying aten hta, ndai Eden sung kaw nga ai namsi mahkra hpe sha mai ai. Rai timung, nan n si u ga, nan ndai sun ka-ang kaw du ai hpun kaw na asi hpe n sha na matu, shan lahkawng hpe matsun da re. Rai timung, nat Satan wa gaw, numsha hpe sa tsun ai hpe yu ai shaloi, nan kaja wa n si na myit dai, nga nna tsun ai re. Ndai gaw masu ga tsun ai re. Karai Kasang gaw ndai namsi hpe sha jang si na re nga ai. Satan gaw nan n si na re nga nna tsun nga ai hpe anhte mu lu ai re. Rai majaw gaw, kaja nan Satan a magam amu bungli gaw, Karai Kasang galaw da ai, Karai Kasang a woi awn nga lam hpe masu magaw la nna, shinggyim masha ni a sak hkrung lam hpe si ai maga de, hkrat sum wa ai maga de, hten wa ai maga de, woi awn wa ai, ngu hpe anhte mu lu hku re. Ndai kaw masha sat ai wa re nga nna, Yawhan laika daw ba 8 kaji 44 kaw mung ndai hku mu lu ai re. Kaja nan, mi shawng hti ai Chyum laika kaw yu ai shaloi, Ningpawt Ninghpang laika hta, Satan wa gaw Adam hte Ewa hpe si shangun mayu ai a majaw, namsi hpe sha shangun ai re ngu hpe mu lu ai. Dai hte maren, kaja nan Adam hte Ewa gaw namsi hpe sha ai hpang, sha shaloi n si ai rai timung, si ai amyu, si ai masha tai wa re. Dai rai majaw, dai ni anhte shinggyim masha ni mahkra gaw, hkumhkrang tai ai ni mahkra, Karai Kasang a man e mung anhte si ra ai ni tai wa sai hku re. Ndai gaw, Satan a masu magaw ai a majaw rai sai, ngu hpe anhte mu lu ai re. Nambat lahkawng hku na yu shaloi, gyit hkang ai. Nat Satan a bungli gaw masha hpe gyit hkang ai re, ngu hpe mu lu ai. Luka laika daw ba 13 kaji 11 hta e, shaloi yu mu, 18 ning tup machyi jahkrum nat kap ai numsha langai mi nga ai. Shi gaw marung htingkum mat nna, shi hkum hpe loi mi muk n malan lu nu ai, nga nna, Luka laika hta ndai hku ka da hpe mu lu ai. Nat Satan gaw ndai numsha hpe shi a hkumhkrang 18 ning du hkra, n mai shamu hkra, gyit hkang da ai hpe mu lu ai re. Dai hte maren sha, dai ni anhte a hkumhkrang hpe e, machyi makaw ai hku na, lam amyu myu hku na, gyit hkang da hkrum ai lam hpe mung, ndai gaw nat a magam bungli re, nat a amu bungli re, nat e galaw re, ngu hpe anhte myit dum ra nga ga ai, ngu na tsun mayu ai. Nambat masum hku na gaw, nat a magam amu bungli gaw n madat n mara lam rai nga ai. Ehpesu laika daw ba 2, kaji 2 hta, ndai mungkan a n-gawn shawa hte npung hta hkang ai du wa ngu ai, n madat n mara ai kasha ni hta ya e shajen nga ai Wenyi a lam hte maren, nanhte shawng e hkawm nga manit dai. Ehpesu hpung masha ni hpe kasa Pawlu tsun ai ga rai nga ai. Lai wa sai aten ladaw hta, Ehpesu hpung masha ni gaw shanhte nat e galaw ai, nat a akyang lailen lang ai, n madat n mara ai a kasha ni zawn zawn de na asak hkrung hkawm sa ai, ngu hpe tsun nga ai. Dai ni anhte n madat n mara lam nga chye nga ai. Sara ni a ga, kaba ai ni a ga, kanu kawa ni a ga, n madat n mara, manaw manang ni a tsun ai ga, kaja lam hpe tsun yang, n chye na ai, n madat n mara, n hkan nang ai, hku nna asak hkrung hkawm sa ai. Rai yang gaw, anhte nat a lailen hku na asak hkrung nga ai, ngu hpe anhte dum ra nga ai re. Ndai nat a bungli ni law law wa mi nga ai. Rai timung, dai ni anhte jawm myit jawm mang na gaw, nat a amu bungli gaw masu chye ai, jahten chye ai, masha asak hpe sak kau chye ai, masha hpe lam amyu myu hku na gyit hkang da chye ai, rai nna, Karai Kasang a ga hpe n madat n mara ai, shada a ga hpe n madat n mara hku na, ndai mungkan hpe jahten ai amu magam bungli hpe nat Satan gaw galaw nga ai, ngu hpe mu lu ai re. Daw ba lahkawng hku na yu ai shaloi, nat a magam amu bungli a majaw, shinggyim masha ni gaw hkumhkrang hta e hkra machyi chye ai hpe anhte mu lu ai. Luka laika daw ba 13 kaji 11 hta mi hti sai re. Numsha langai mi gaw 18 ning tup ndai shi a hkumhkrang hpe e gyit hkang da hkrum rai nna, marung htingkung mat ai hpe mu lu ai hku re. Dai ni na aten hta, ndai nat Satan a amu magam bungli a majaw, anhte machyi makaw ana zingri amyu myu hkrum hkra nga hpe mu lu ai. Lai wa sai aten hta htawnang ana ngu ai zawn re ni, HIV ana zawn re ni, ya byin hkrum hkra nga COVID-19 ana zawn re ni, Chyum laika prat hta e manggang ana zawn re ni, law law wa, ndai gaw nat a magam amu bungli a majaw byin pru wa lam rai nga ai. anhte n dang tsun ai machyi makaw ana zingri dut dang ai lam law law, anhte a hkumhkrang hta byin hkrum hkra ai re. Ndai gaw nat a magam bungli a majaw byin pru wa lam rai nga ai. Matut na yu ai shaloi, nat a magam mu bungli a majaw shinggyim masha ni a akyang lailen ni hta e hkra machyi wa hpe mu lu ai. Yaku laika daw ba 1 kaji 14 hta, kadai rai timung, tinang a myit kayut ai hte len nang ai hte agaw hkalen ai hkrum nga yang gaw, gumlau ai hkrum nga ai. Anhte a myit, tinang myit ra ai hku, tinang a myit hta kayut ai hku sha anhte asak hkrung hkawm sa chye ni nga ai. Anhte madu jan madu wa, dai ni na aten hta n hkrum ai ni law law nga ai. Langai hte langai madat mara n nga ai, tinang kam ai hku asak hkrung ai. Madu jan madu wa hka ai zawn rai ni byin chye ai. Tinang a nta kaw, tinang a kamoi ni, tinang a kagu ni hte n hkaw ai kanam ni law law nga ai. Tinang a katsa, tinang a kani ni hte n hkaw ai kahkri ni law law nga ai. Dai ni na aten hta tinang a nta langai kaw na hpunau ni, kahpu kanau ni, shada n hkaw ai, ga li ga law ai, tinang myit ra ai hku sha asak hkrung ai lam ni law law nga ai. Dai hte maren sha, tinang a akyang lailen hta hkumhkrang hpe hten wa za wa hkra re ai, n mai sha hpe sha ai, n mai lu ai hpe lu ai, n mai galaw ai amu magam bungli, ngang kayut ai amu magam bungli amyu myu, ndai hpe galaw rai na nga chye re. Ndai gaw nat Satan a magam bungli a majaw, shinggyim masha ni hta e byin ai akyang lailen jahten ni rai nga ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Matut na yu shaloi, masha a machye machyang hpe hkra machyi shangun ai re. 1 Timohti laika daw ba 4 kaji 2 hta, hkaleng hkalau chye ai wenyi ni hte nat a sharin shaga ai lam hpe madat mara na re, nga nna, ndai kaw anhte mu lu ai re. Dai ni anhte makam masham lam hta rai timung, anhte lam dam ai ni law law nga ai hpe mu lu ai hku re. Karai Kasang hpe n tam ai sha, anhte masha a myi man hpe yu ai, masha shada a lapran kaw e yu rai na, makam masham hpe hkawm sa wa lam anhte mu lu ai hku re. Tinang a katsa, tinang a kanu kawa nat jaw tai ma wa majaw, tinang nat jaw tai ai. Tinang a kaba ai ni, lama ma de gale mat wa shaloi, dai ni a majaw gale mat wa ai. Tinang mare hta e mying kaba ai, arawng lu ai ni, lama ma de e gale sa wa shaloi, dai de hkan nang e zawn re ai ni, anhte ndai dinghta mungkan ga a mabyin a majaw, anhte a makam masham lam ni shamu shamawt ai, galai mat wa ai, shai mat wa ai lam zawn re ai ni anhte hta mu chye nga ai re. Dai gaw anhte machye machyang lam hta, ndai nat Satan a magam bungli a majaw, dai ni hkra machyi mat wa ai lam hpe mu lu hku re. Matut na bai yu ai shaloi, nat Satan a magam bungli a majaw, masha a wenyi lam hta hkra machyi chye nga ai. Mahte laika daw ba 13 kaji 19. Kadai mung dai mungdan lam hpe na ninglen n chye la yang gaw, dai n hkru ai wa sa du nna, shi a myit hta gat ai nli hpe shaw la kau wu ai. Anhte hpe Karai Kasang a mungga jaw ya ai, tengman ai Karai Kasang a mungga hpe anhte na sai, Karai Kasang a mungga hpe anhte lu la sai, rai timung, nat a magam bungli a majaw, anhte hpe ndai Karai Kasang a wenyi lam, Karai Kasang a makam masham lam kaw na, lam dam mat wa na matu, anhte hpe lau la chye nga ai re. Adam hte Ewa hpe Karai Kasang gaw grai tsawra ai, Karai Kasang a mungga jaw bang ya ai, Karai Kasang a matsun hte maren nga na matu matsun da ai re. Rai timung, nat a magam bungli gumlau ai a majaw, n mai sha ai ngu hpe sha ai re majaw gaw, Karai Kasang hte tsan mat wa ai lam hpe anhte mu lu ai re. Dai hte maren, dai ni anhte a wuhpung wuhpawng hta ning re ai makam masham lam hta rai timung, Karai Kasang kaw na tsan mat wa lam mu lu ai. Karai Kasang hpe n chye mat ai, anhte a hkye la hkrang la lam hpe atsawm n chye mat ai, Hkristan tai nga ai, amying gun ai Hkristan rai nga ai, rai timung, Karai Kasang a hkye la hkrang la lam hpe atsawm sha n hkan ai, n chye ai lam, ndai mahkra gaw nat a, Satan a magam amu bungli a majaw, dai ni anhte a wuhpung wuhpawng hta ning re byin nga ai lam rai nga ai, ngu hpe ndai hku mu lu ai re. Rai yang, mi anhte hti ai Chyum laika kaw e, 1 Yawhan daw ba 3 kaji 8, 13 daw kaw e, dai rai nna, nat a amu bungli hpe sharun jahten kau u ga, Karai Kasang a kasha gaw paw pru wa sai. Ndai gaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni a matu, ndai Christmas shata December hta e myit yu mai ai, n-gun la mai ai mungga rai nga ai. Yesu Hkristu shangai wa gaw, nat a magam amu bungli rai nga ai lam ni mahkra hpe jahten kau na matu, sharun kau na matu, yu wa re, ngu hpe mu lu ai re. Dai rai majaw, dai ni anhte Christmas ta ahkying aten hta e, yawng ni grai kabu ga ai, Yesu Hkristu shangai wa ai majaw, kamsham ai kashu kasha ni sha n rai, mungkan ting hta nga ai hpunau ni yawng grai kabu ma ai. Rai timung, kabu ai lam chyawm gaw shai nga ai, nkau mi gaw tinang n-gun rai, tinang shapraw da ai, Christmas n-gun rai hpe dut lu ai majaw kabu ai ni mung nga ga ai. Nkau mi gaw kaja nan Madu Yesu Hkristu shangai wa ai, ngu hpe, tinang a myit hta hkam la ai majaw kabu ai re. Dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni, Yesu Hkristu shangai wa ai a jaw e, nat a magam amu bungli mahkra hpe jahten sharun kau sai re. Anhte dai ni shangai wa sai ma Yesu Hkristu hte shangai wa sai Yesu Hkristu a makam masham lam hta tsap sai anhte nanhte yawng ni gaw, Yesu Hkristu matsun da ai hte maren sha, Yesu Hkristu a magam bungli rai nga ai, ndai nat a magam amu bungli mahkra hpe jahten shaza kau rai nna, Karai Kasang a chyeju lam hte sa wa na matu re. Rai majaw gaw, kamsham ai kashu kasha ni anhte gaw, nat a magam amu bungli rai nga ai masu magaw chye ai lam, jahten shaza chye ai lam, sat ai, nat ai magam amu bungli lam mahkra hpe anhte, dai ni anhte koi gam ra nga ga ai. Shangai wa sai Yesu Hkristu a hkringhtawng hpe dagraw rai nna, dai ni anhte gaw Karai Kasang a dinghku masha ni tai lu ai ahkaw ahkang lu sai ni rai nga ai. Yesu Hkristu shangai wa ai a jaw e, anhte kumhpa kaba ngu ai, lawt ai chyeju lu la sai ni re. Karai Kasang a kasha ni tai lu ai ahkaw ahkang lu sai ni re. Dai rai majaw, anhte hta kap nga ai nat a arawn alai mahkra hpe raw sharun kau nna, chyeju hpring ai, Karai Kasang a man e sahti sahka re ai, kabu gara re ai, Karai Kasang a kashu kasha aya hta tsap ging ai akyang lailen ni lang rai na, makam masham hta tsap rai na, anhte dai ni na Christmas hpe kabu gara hkap tau la ga law, ngu na Karai a mungga hpe dai mi htawn shalai hku rai sai, grai chyeju kaba sai law.